share your sorrows. 東北関東大震災の被災者の方々の心よりこちらお察しを申し上げます。We are here today to honor the victims and to offer our support to family and friends. 被災者の方々をはじめ、その家族や友人たち、こちらの方々を励ますために支援活動に関わっていきたい次第でございます。Oftentimes, we speak of how we have become a global society in terms of business, technology, and education. But I don't think the idea of a global society is any more evident than it is right here, right now. ビジネス、テクノロジー、教育などの点で、グローバル化について取り上げられることがよくありますけれども、こちらに本日お集まりいただきました皆さんを拝見することで確認されることだと思われます。A tragedy has occurred halfway around the globe, and instead of seeming to be a great distance away, the world, our world, has become smaller, the tragedy much closer. 地球の裏側で起きたことのようですけれども、この世界は私たちの世界であり、とても小さな世界であり、この惨事も私たちの身近に起こったものだと考えられます。The recent earthquake and tsunami in Japan have had tremendous ripple effects into our community, into our homes, and into our hearts. 今回の大震災と津波に関しましては、こちらのコミュニティ、私たちの家族の心に大きな悲劇をもたらしたと思われます。In a few moments, we will begin to organize some efforts to try to provide relief for friends, family, and fellow citizens who are suffering from this tragedy. この悲劇から友人、家族、市民の方々、救済に取り組んでいきたい次第でございます。I encourage all of you to do whatever you can to support the efforts to assist Japan, whether it is in the form of monetary donations or heartfelt messages. It is important that we all know we are not just Dublin. ダブリン市だけの問題ではございませんので、募金でもメッセージでも、それぞれが日本を救援するためのサポートを一人一人行っていかれることを望んでおります。We are Japan. We are one community, a global community. We stand together, united. 日本という国をグローバル化したコミュニティとして、ダブリン市と一体となって共に支援していかれることを願っております。Thank you. Thank you very much, Mr. Mayor. ありがとうございました。それではですね、今からいくつかのプロジェクトグループに分かれてこれからの計画を立てていきたいと思っております。少々ごたごたするかも分かりませんので、皆様にできるだけ、忍耐強く動いていただければと思うんですけれども、この集いの計画を立てていく中でいくつか大きなプロジェクトの、フレームワークといいますか枠組みが見えてきたんです。でそれに基づいてですね、4つのグループに分かれることを計画しております。1つはベネフィットコンサートですね。これは1つの大きなコンサートになるかもしれないし、シリーズのコンサートになるかもしれないですけれども、太鼓のグループであったりコーラスのグループであったり、そういういろいろな方々が集まって、コンサートをして、なおかつその場を通して日本のために活動できればと。ですからその計画をするグループが一つです。そしてもう一つ、これは学校関係グループと申しましょうか。これはダブリン、イリアード、ワージントン、いろいろ学区があるわけですけれども、いろいろな学校に働きかけて子どもたちに日本の子どもたち、あるいは日本の被災者の皆さんに応援のメッセージ、あるいは絵などをですね、プロジェクトとして書いてもらったり作ってもらったりして、それを集めて、日本に送ろうと
そういう計画をするグループで、そしてもう一つ、これが3つ目になりますけれども、これは、その他もろもろの募金活動をすべて、ひっくるめてといいますと、ちょっと少々言い方乱暴かもしれませんけれども、いろいろなところでいろいろな皆さんが動いておられます。これらの働きをできるだけコーディネートして、皆さんの労力が無駄にならないようにみんなで力を合わせて連絡を取り合っていければなというふうに思っておりますので、これが3つ目のグループです。1つ目、2つ目に当てはまらないけれども、何かの活動をしたい、何かをもうしていると思われる方はこの3つ目に入っていただければと思います。そして4つ目のグループ、この3つの活動に直接関わるよりも、祈りを通してこの作業あるいはこの活動を支援したいと思われている方々、祈りのグループというのも用意しておりますので、どれでも自分が一番適当だと思われるグループに入っていただければと思います。There are 4 groups that we are talking about here today. 4 groups that came about in the course of planning this event. The first one is benefit charity concert. It may be one big concert, it may be a series of small concerts around town, whatever the case might be. If you feel called to being a part of this effort, to put an event together, then please be a part of this group. The second group is going to be a school project. That is to work with different school districts, whether it's just Dublin or Hilliard, Worthington, whatever it might be, to work with different school districts and perhaps ask the children to create a message of encouragement. Pictures, words, whatever they may be, so that we can provide those messages to the people of Japan and the children of Japan. The third group, this is sort of a catch-all. Because there are so many projects that are already going on around town, we thought it would be a good idea for people to come together, exchange information as to what's going on, so that everybody's effort can work together at the same time and have different activities coordinated around town. So if what you want to do don't necessarily fit the first one or the second one, please consider being a part of this third one. And there's also the fourth group for people who would like to support through prayers. There's a prayer group that's going to meet after we break up into different groups. Certainly feel free to consider being part of that one as well. Now, this is the part that I'm going to ask for a little bit of patience from everyone, since it will be a little bit chaotic, I'm afraid. But we have thus far identified that corner back there, behind the divider. That is for the prayer group. So if you feel called to be part of that group, when we pray, please feel free to move in that direction. Otherwise, we're going to try to figure out how many people we have in each of the other 3 groups and decide the location. We just don't know how many people we're going to have in what group. So for now, we'd like to ask people who want to be a part of the first group to meet under the basketball hoop over there. And that group discussion leader will be Mr. Eric Payton. Eric, if you would stand. He will lead that group. And the second group, those people who'd like to work on behalf of schools, I would like you to meet right here in center court where the circle is. And that group will be led by Ms. Reiko Hill. She'll be the discussion leader. And the third group, I'd like you to meet underneath that basketball hoop. And that will be led by Ms. Hidemi, Golden Ma, and assisted by Nori Shoji over there. So, for those of you who would like to be a part of these working groups, I'd like you to please get up and start moving.